Чарапчылығы қырғаны Кырардағаттан түрәбі дөйдің таптырға патриотическай сананы ғуғындарарды тұғыламыд Арас қабаннақтыр әхіні тұлдар. Онтон бейдестерінен бейгі Арас нәхілекті ғуғар бұрайық болыр. Чурапчила төһөдө түмүктөнөр күннөрө тирен келбиттеринин чурапчылуугун үйрөгүн телтелере ычча түмсүүдө чурапчы нехлегин жаалтата үбүлөн терер мыза чистай село бырайыгар көхтөхтү кытынылар. Манна үс кайысканан барда 616-го бээлерин үлөлөрүн көмүскетилер. Тупсайдык туттан олору уонкытачылах кихи уонна тулалыр эйге 39 бу экология жылынан небестен быйыл элбак бай проект оңолубут уонна Мин түлбім, мин кен тұттуым, уахетті кеттачы болла. Бұл ұнпықаты мүгінен бір бастың кайылаққа, хамы үшігей проектаққа бағылық граны берілдер. Ол күрдік бұл ұнтығынша на реализацию проекта дем болар. Семен Новгородов артынан жүрапчы ұртосқолатыттан Карачан кеттачы Арчин Матвеев жүгігой оғытын тұхынан дықылатынан кеттар. Бұл сылғы аттын ағаналары ревіп бет. Ол күрдік қаттата, қана. Бұрайек үші да сайдар кәскелдіғақ, ол күлдік келер сылға түрәпті селенетін үтчетері болбаққа, ұлғыз барын әхелектеріттен бағыла ақтар келін күтті ықтары. Үтчет патриотическі санатын ұғынларыға тұғланан, маны дәне ұлғыз барас қоғаларын қабан, Славсия Отечества историческа реконструкция бұйыл түрдіс төгілін ұтылынна. Бұйыл бияқа ұлғыз пұтар историялы білдірілі бі оның сеттерін болғаны әлі бұтырптан қағылан, бұттыңшы 930 сылақ бир теманы улан көдүрөк тактар. Бу курдук чуропчулар кенчери чаттарын кырас астырыптан түрөбү дойдуларын таптырга бай историятын билерге уяллар. Анна Семенова, Роман Дмитриев, Петр Слепцов, Саха телевидениеде чуропчу.